Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin kadrama kan kados ngay. Umay kayaw ta aguumong tayo manan iti tangatang amang pasangbay ditoy programa tayo babaan ken nay Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Ang sagbay ti amin pukaw pa'y kados ngay. Kablaawak man ni Hanko, Joner Kabatik Baldonado dita kawayan ni Locosor. Agapo kinyak abagat na dito'y Riyadh. Naragsak apa nagdangag kan Ojit Dugyon from Bebelab. Shout out kan ni PJ Riraw dita Tabuk Kalinga from Raymart Lagazo. Kablaaw dita San Juan West, ti Frigiliana family, ti Aringay. Nagtaod ken ni Michael Frigiliana. Shout out ken ni Iris Alinyo, dita Binalunan, Pangasinan. Shout out dita Garitan Tagudin, Ilocosor, da Bernabe Somera, Cheryl Sakdalan, ken Carmelita Lapena. Wenno La Peña, from Bernabe, Somera. Bueno, intay basahin na ti surat ti pagayam naglingaw di tinagan nga Esther iti Nueva Ecija. Kastiman ti surat ni pagayam Esther. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman itinagan nga Esther. May saak nga ina ket naawisak mo't nang ipatulod ditoy pakarikutak kakayat kuman ti paiwanwan ken ka daytoy aparikot ket agtayek iti anak mi Mang Bianong. Kastoy man nga raw ti Rogina. Lakay, naibuson ti bagas tayo. Nay, kasta aya. Sa painton umay alawas pa lang nga iyag da jebingay tayo iti ipatpatalon tayo. Masapul agumatang tayo iti bagas para iti makalawas. Apag isunto no iyag da jebingay tayo. Sapay awan igam ko apulos, lakay. Mangibagakan tupay lang ka ni Romeo. At amot siguro kwarta na. Imbang kumtumot amin ititad ko kung kakwarta. Mangibatik amot itig igkamam abakay. Nang ibati akmet. Ngam saan nakabudget ti para iti bagas. Tati ammo, kat isapsapad nga iyag jibingay tayo. Mala, sana balit adamot siguro ti maitad ni Romeo. Bakay? Imbag man ta kinuyog na kay may dito yung Romeo. Nagpakuyog ka, may. Iso a kinuyog ka na? Talaga mo ta. Nagsingpot ka agayim ko, Romeo. Among, nagtaer ka talaga. Ha? Sika talaga, Sunshine.
Mabainak lakad nga ruday. Agpay sumat ngamin. Nagtaer ka talaga. Apo? Ure palakpakan tilapayag ko itimbagam. Nagtaer ka mo't ngamin na talaga. Awan, ti mako nakiti kinataer mo, Romeo. Ha? Wow! Nagpintasin day di arable shoes? Ha? Kayat mo day jay? Wala. Paborito pa'y abranday ta. Ay. Oh, apay nga rin nagsinay ka nga eh. Wan ata saan mo't anak ka budget ti kwartak para iti sapatos. Umay ka. Gatangan tala jay. Ay, ala, awan mo't igatang ko. Para manumot lang ti kwartakon ngay. Basta umay ka. Kitaan tati bagbagam a sapatos. Thanks, Romeo. Nagsingpot ka talaga. Agasem. Tasikan tigim matang iti kakayatak unay a sapatos. Uray may salang tigayim ko no kasta. Nasingpot lang arudan. Galante kan nataer kapay. Ni Sunshine, mate. Agpay sumat ngamin ti bagbagak. Nagtaer ka talaga. Sikat ti katataeran ka dagiti lalaki agagayim ko. Naglaing ka pa yung agdala. Uraan niya ti badbadom kat bagbagay musika. Iso sika ni Romeo yung malupit sa karisma. Agasam day tangay. Talaga mat. Sana makaprotesta dagiti makangag kanyak ta. Pudno dagiti ibagbagak. Wow! Nagpintasin day di arelo? Ha? Ayan na. Day di man Ala, kayat ko talaga day jay. Anyamatan. Awa na talaga ti budget ko. Bagay mo man day jay, Sunshine. Panagkita ko nga rod ay, uray man no bagbagay ko. No awan mo ti kwartak na igatang ko. Awan lata ti maaramida, Romeo. Wow! Thank you very much ha, Romeo. Bagbagay ko talaga dahito yung arelo. Awan mo ti ibayad ko kan ka. Anya kakati Sunshine. Jakmat pabayadan day takin ka? Ha? Ginatang ko day ta para kan ka. Isungan an nadam day ta arilo ken day ta rubber shoes mo. Ha? Talaga an-anadakdag ito'y. Nangruna kat nagapukan ka. Thank you so much, Romeo. Diyak ibabawi dagiti imbagbagakan ka. Gwapo ka lang arudan. Galante ka pa yakayam. Saan ka pa? Sika talaga. O may kangaro din. Tamangan tapay sakbay nga agawit ta. Narabyan ka mo ta si Mang Pat, Romeo. Wala na. Tanapan kami pa'y ni Sunshine ni Jay Mall. Ha, kasta aya. Ayan na ngay nga road, dagiti ginatgatang mo. Awan na nang. Kunam anapan ka ijay mall. Apay nga road nga awan ti ginatgatang mo ngay. Sana para kanyak di ginatgatang ko, nanang. Anya, nahold up ka manan? Ni nanang met, sa anak ana hold up? Kan jak pa'y pulos na padpadasan ti na hold up. Anya saan, kat kanayon da ka hold upan? Nang runa, dagiti babae agagayem mo. Ha? Amo da, ti pangiturturungan da ken ka, tapno mamaysaan da ka. Paspasablugan da ka, kalpasan na, huldapen da kan. Saan dak ahol-hold upan, nanang? Pustaan ta, enggatangam manag ni Sunshine ijay mall. Gayem kumatday jay nanang. Naragsakak amang ted ken kuana. In librem, kalpasan ti panang paspasablog na ken ka. Ha? Patsam tumot nga amin dagiti bagbagada ken ka. Ala, bangtad ka nga rod iti paggatang iti bagas. Tanay, gimatang aklaang iti 2 kilo itay. Inton umay alawas pa'y ngamin nga iyag da jebingay tayaw. Kuananang. Awan matan ti kwartak. Anya, kunak man no nagsweldo ka ita.
Ado ti paggastusan, nanang. Awan tupay unay ti paggasgastusam dito balay. No daytay maibusan tayo laang, iso amang ibagbagaakken ka. Eta, awan gayam ti maitad mo. Damat ti may gatang iti uray 3 kilo abagas, nanang. Ha? Gumatang akin ton bigat, nanang. Ay na, si Kaman ti makisarita iti anak mo. Pangatun na laang ti darak. Apay aya. Kat no kasuysweldo na, katawan pa'y maitad na ba para dito'y balay. Anya? Kumporme adi na paggasgastusan. Ay, konsumisyon. Iso aday jay, saan na makaururnong iti kalilibre na kadag iti gagayim na? Amumut apapasablogan di anak mo. Day tangarod kat. Gapo iti panang paspasablog daken ko ana. Awanan, holdapon damutan adi na mapupuutan. Saan ngagpampanunot di anak mo lakay? No 500 ang pasablog, sigurado 500 mo't nga ilibre na. Anya klase, apa nagpampanunot dayta. Nalaeng dagiti gagayem ni Romeo nga anak may magbianong. No amuda nga adda kwarta ni Romeo, agawa ang damutay na pasablugan, tapno ilibre ida ti anak may. Agingga nga awan tumutay ti mabate para ken ni Romeo. Kasta ti anak may ama pasablugan magbianong. Romeo, kuyugan naktuman naman ba na di ka ba natuan? Anyat ko umijay nga eh. Sarong karaklaan nga Alpha. Ni, di mo't adday di Manila. Wen, yung nagbakasyon. Iso ako yung naktuman na di ka ba natuan. Sa nabalay ta kasi tiglaan. Sige ah. Awan parikot. Kaano ka day? Intong bigat. Ay, apag isong arod tawan trabaho. Talagang inrantak ti mapanitian Alpha, iti kawan trabaho. Tapno makuyog nakman. Oo na. Day talaga yam. Pagpaspasyaran mo't na. Sige nga rod, dagasan kan tulangan itong bigat. Agmotor tanto ama panitian da. Nagpalas ka mo't iti husto, Romeo. Wala nang. Umaynak ka no dagasan ni Jim no madamdama. Kasta aya, papanan nyo nga men. Mapan kami kano iji kabanatuan nanang. Anyat ko nyo ijay. Pasyaran na kano ginubya na, nanang. Apay nga rod asumurot ka pa'y laang ngay. Kadwa akla ang jigayim ko, nanang. Hay na, jak amukang ka. Kita ang mga nuuray ni Jem kat holdapan na ka. Ay sus, awan ti huldaper nanang. Awan ti kwartak tapno huldapan da. Ne, motorsiklon di nagsardang iti batog. Ni Jim Lakit din day jay, nanang. Una yan, ta nagtaar ka dita kawas mo, Romeo. Bagbagay mo launay. Ah? Saan ba? Nagtaar ka nga rod. Awan na talaga ti makunak no may papaniti kinataar mo, Romeo. Bagay mo amin, oran niya ba't ikaw kawas mo. Kasla Daniel Padilla ti panagporporma kan kinatarakem. Aga sumanday ta? Wen, awan ti makakontra iti daytang imbagak, tagpaisaw. Alang aro din, mapanta na di ka ba natuan? Kwa? Ne? Apa yan? Parikot ko ti igatan ko iti irigalo kin Alpha. Ha? Kunat namin no agsweldo aki di kalman, ngem idincheck ko ti account ko, awan pa'y mo ti simrek a kwarta. Iso problema ka talaga ti igatan ko. Kababayin mo't numapanta nga ima-ima iji balay da. Anya, awan ka din ti alain ta para kini Alpha. Ay na, agyaman na Romeo. Imbaglaki din tagda ka. Agasam ta nakagatang ta iti pasarabok kin Alpha. Nagtaer ka lang harudo na gayam ko. Generous ka pa'y. Awanin na talaga ti makunagkan ka, friend. Si Kamet?
Maliit na bagay, Jim. Sana bale, ta bayadan kan tumot lang. Jakmat agpapabayad. Isungawan nga ron ti parikot. Tinapatag, kat adda ti pasarabom ken ni Alpha. Agyaman ak unay, friend ko agwapo. Nag-iisa ka. Anya nga Romeo, agsinata na. Anya nga rod ken saan mat nga agpada abobong ti pagnanay danta. Isa kapilitan nga agsinatan a? Agyaman ak unay kadagiti ininted mo. Kenti pananggasolina may ti motorsiklok. Agasem ta full tank pa tinamayam. No problem, friend. Talaga a friend ka. Maaasahan ka. The best ka gayam. Taraki ka lang arudan. Nalukay pa iti dakulat mo amang tad. No kayat mo, mangan kamutan dita balay. Ay na, saanan Romeo, agyaman naklangain. Kababain mo't kadananan ken tatang mo, no? Makipangpanganak din kada kayo. Kat adamot balay mi apanganak. Romeo, yung kaman bayadan dyan nalak at 2 kilo asidakan ni Delay. Ay sus, sapay awan igam kong tatang. Manayin, kas talatan akanayaw. Tunggal mangibaga kami kan ka, awan igamaw. E din to tano dagiti gagayim mo, ti kakadwam, nagadaw, ti kwarta. Naira na laeng met nga dati kwarta no kakadwak ida tatang. Di ko namkit de, imutan na kami adadakkel mo. Ala, saan tatang? Tiyak aramid day ta. Naira na lang nga talaga nga awan tigam ko ita. Gaputa naggasgastos ka man na nitawan ka is ka na. Siguro, no ibagak agwapo ka, kan nataraki ka, ang kabayadan ng si Dangay Nalak. Ni tatang mo? Nagwapo ka, Romeo. Nagtaraki ka, anak ko. Artistahin tilangam. Awan umasping iti agar aroyo taki nataraki. Pasablog kayo mo, tatang? Haman, nagtaraki ka nga raw. Sikati katatarakyan kada kayo amin nga agagayaw. Unay na pasablog, ang pasensya kayo na talaga. Awan ti kwarta. Ha? Agyaman na kiti isusurot mo kada tayo nga agagayam dito restaurant, Romeo. Siyempre kasangay mo nga raw. Madimay, do sana kasumurot Amom, kada kayo amin nga agagayam, sikat din na idumduma ti taktakder na. Ha? Awan pa na madajim kan dagiti daduma agagayam taken ka. Naidumduma nga min at talaga ti kinataraking. Nangro na itao, bagbagay mo day ta black t-shirt mo, kan day ta kalugong mo. Lalaking lalaki ka iti day ta apormam. Agasam man day tapa sa blog mo, Rose? Pudnumot ngamin ti imbagan ni Rose, Romeo. Uray na maagam ni Sunshine, kat kastamat lang ti bagana. Aywan awan ti makaatiw kin ni Romeo no kinataer ti pagsasaritaan. O, makita? Pudno ti ibagbagak. Di ka agdanag, Romeo. Saan kaming agprotesta? Tama aklon mi ti kinapudno, nga awan apulos ti panamamigan ka. Ha? Ay na, nag-iimas ti makan iti dahi ti restaurant Di kayo unay tabas ti budget. Ang mga nujak kabailan. Sige, orderin nyo lang ti kayat yaw, ta siya kung ti makaamo para ka ni Rose. Ha? Total, kasangay namat ita. Wow! Nagsortemat ka ni Rose? Ay, kumakasangay kumat ita. Tapno addamot agilibre para kanyak. Da kayon ati siya. Gaga nga iti adda na taer a friend na. Akas ka ni Romeo. Saan maaw-awan ni Romeo no adda agpasken kadagiti gagayem na mangbianong. Awisen da nga awisen ti anak may. Ammo da nga main ti kilitina. Pasablugan da pa'y nga umuna, sakbay nga ibagada ti kayat da. Ket ti mo't anak may, papaspasablugan mat. Awan anyaman na nga ure aggastos iti dakkel,
tunggal mapasablugan. Isu nga agawid might nakanganga no daytay adda papananda kadagite gagayem na. Romeo, apay adi ka matla bumangon ditan anak ko. Maladaw kan iti trabaho. Nanang, Ha, nay, apay yan. Agan anukan. malaminak nanang. Maditi, hariknak. Nan, dapadapon ka man. Nagbara ka anak ko. Nanang, Mabitlaan, tayalaan ka iti agas para gurigot. Kumusta ni Romeo, Esther? Makapadanag nga road. Agbaaw, intun kuan, pumudot manaan. On and off, tigurigor na. Anya? Ang mga nanyamot tanday ta. Lakay. Tinasayaan. Ipantalangan ni Diyos ospital. Ha, Makapadanag nga minay. ay tinasayaat. Sikat ti makisarita kan kuan na. Sigurado nga agkad-kad dayjay, no siyak ti makisarita kan kuan na. Anak, masapol ang maipan ka ni Diyos ospital. anya? Sana mabalin na mabaybay anday ta. Awan ti maaramat apag pa-hospital ko tatang. Sana bale, taging bagak tumitlaeng. Kasano aging bagka kat ag subli-subli mo tayo taguri-gurmaw. Tatang, Agsagana kakit din tayo pandakan ni Diyos ospital. Ay nahlakay. Nading gigayam ni Romeo iso akas jay. Saan nga agim imbag tigurigor na. Imbag lakit din tanayag ta dito ospital. Tano saan? Delikado kuman. At natangtangkan to mo ulo na. Ay problema ita ti maaramat iti ospital. Nang runak at awan apulos ti urnong na. Barok, gamawan pa'y savings na apulos. At ang samat basit nga iduldulin mo. Iso pa ilataramatan Kurang dayjay. Iso amang ibagaak kadagiti kakabsat na. Tapno na yunan dati maaramat diti ospital. Kumusta kan Romeo? kastoy. Medyo nakapsutak pa eh. Ang naimbaga kon. Inabak kon ni Dingge. Pasensya kan no sanda ka sinasarong kara ni hospital. Uwan, maawatak mat. Delikado ti mapaniti ospitalita. Uwan nga raw, kabutbuteng. Ang mga nun nasalon atak ana pa ni hospital kat agsakitak mo nga gawid. Iso nga narigatan. Sana bale, tanakaawid akon. Uwan kayam, saan kami nakatulong iti bill mo ta agpapada kami mo kadagiti barkada ta nga awan ti kwartame. Anya ka kadi? Awan ti parikot iti dayta. Saan akmat ngagkidkid daw kada kayo, Jim? Ti dapat ket na imbaga kon. Romeo, kaya't nakaakasarita na imbag iti amam. Anya ka diti bagayo, nanang? Anak, saan ka unay nga aggasgastos iti awan ka is-iskan na? Agurnong kamot para iti bagim. Mangidulin ka iti uray sa gabasit laeng. Tapno adda madukot mo iti kanito akasapulam. Nanang? Husto timbagan ni Nanang mo, Romeo. Kitaaw, baro ka, adda trabaho, yumapaawan na pulos ti savings mo. Nagsakit ka, ngumawan man lati maited mo pagbayad ito ospital. Naimbag nga rin adda basit iduldulin mi kan ni Nanang mo, kan timulong dagiti kakabsat mo. Iso nga adda pinagbayad tayo sa ospital. Ibuy-buyo ka di? Ti panang tulong yo kanyak, nanang? Tatang? Saan akasta, Romeo? Bagbagaan da ka laeng. Saan ada akas ti mangted? Basta panunutom mo ti bagim Mangrik na kamot anak kaw. Kayat da ka kakadwa dagiti barkada, tamudang adda pa kay ranudan daken ka. So agpanunot kamot anak kaw. Tapno saan da ka akanayon amay saan.
Saan ka nga binapapasablogan atap no saan da ka mo't apagkwartaan? Uray kasano, ti panangbagbagamay ken ni Romeo, ngem isulat tamot nga iso, Mangbianong. Awan latta tinagbaliwan na, kasladanom latta nga agayos iti dakulap na ti kwartana. Adda kasukat amin ti panangpaspasablog da ken kuana. Awan kais eskan na ti paggasgastusan na. Anya nga tati kasayaatan nga ramidan may, tapno agimpad mutan, ken agurnong para iti bagina. Narigat at talaga na awan apulos ti ornong na, ta napadasan na dayta, idi nagsakit. Iwanwan na kami kuma, Mangbianong. To'y pagayam mo, Esther, iti Nueva Ecija. Pagayam ko nga Esther, umuna iti amin, amwem ti limitasyon mo, no kasta mamagbaga ka. Ti tao kat mabalina kasapulan na ti sirib mo, ngem ti tao kat saan na akasapulan, kan di na kayat ti paiduron, no anya ti agbalin a desisyon da. Isuda pa'y laeng tagpilay no tungpalan dati pamagbagam wenno saan. Aramidem ti amin nakabailam tapno makatulong iti tao ngagkasapulan iti pamagbagam ngem laglagipem nga awan kontrol mo iti aramiden na iti advice mo. No pa'y awan kontrol mo, ti napatag ket naaramid mo ti biyang mo. Ken saan mong ipalubos apektaran ka negatibo. Kaskas day saan na kayo nga ipangpangag, itilaksid ti amin na pamagbagayo, ket awan latta ti nagbaliwan na, isingasingyaw ti panagsarilinan. Pagbukbuko din yawn ta, dita na amaamires ti kinapatag, ti sweldo na. Natalek lang amin nga oray awan kwartana, ta adda kayo pagsadsadagan na. No agbukbukod dayta, dita na amaamires, no kasano, ti kinapatag ti tunggal sentimo. Rebeng na kumaa, nagnakman na jay panakadengge na. Tano nagurornong kuma, adalat na kumamot ti makakaot dita. Ngem kaskas day, nga awan latta nagbaliwan na. Iso at ti makitkitak dita solusyon, pagayam ko, ket pagbuko din yon. Kang ronaan na aramidam, pagayam, ket ti panangikararag mo dita anak mo. Saan mo mapong il ti kinatangken ti ulo na, ngem kabailan ti namarswa. Ikararag mo si tatalugod, mangsaranget kadagiti parikot na, kat dumngeg kadagiti pamagbaga iti tao, mangipatpateg kankwana. Alright, that's alright. Kastamanen papagayam, aging gangay iti sumarunumanen, ngayon tay panaglalanglang, iti dulang ni Mangbianong. Kirios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!